2018年第25題 100cm3 1mHCl react with access zinc 出到以下呢一幅圖 Curve A 就係代表呢個 reaction 啦。題目就問喺咩情況之下先可以出到 Curve B 呢？就咁睇呢幅圖，我哋理解得到 slope of B 係大過 slope of A 嘅，咁即係話 reaction B 嘅 rate 係大過 reaction A 啦。原來 reaction B 行快啲嘅。其次係 volume of hydrogen gas formed， 明顯地 A 係大過 B 啦 ，hydrogen 個 volume 細啲，咁即係 amount of product A 係大過 B 啦 ，product 少啲，暗示咗 reactant 都會少啲，可以開始討論啦。A 係唔係你升高咗5度啊？所以就由 curve A 變成 curve B？ 冇錯 ，reaction rate 咧的確係 depends on temperature 嘅。升高咗溫度的確係會 increase reaction rate， 不過 amount of hydrogen 唔應該改變嘅噃，咁所以唔 fulfill boy 比較少 product 呢個事實，所以 A 唔啱。boy 係唔係你將啲性 granule 變咗做 powder 啊 ？granule 轉做 powder increase 咗 surface area， 的確係可以 increase 個 reaction rate， 不過同 part A 一樣。amount of 性一樣係咁重 ，HCl 一樣係咁多 mol， 冇變過嘅喎。所以即使我轉咗做 powder， 快咗 reaction rate， 應該俾翻相同 amount of hydrogen gas 俾我至係㗎。同幅圖所表達嘅唔一樣喎，所以 boy 都唔啱。C 你係咪將啲 HCl 由 1m 改成 0.8m 啊？雖然 0.8m 個杯係大啲 volume。但係 reaction rate 係 depends on concentration rather than volume 㗎，所以幾大杯幾細杯其實係唔影響個 reaction rate。concentration 跌咗應該係 decrease in reaction rate 至係㗎，但係而家 boy 嗰個不跌反升喎，所以 C 都唔啱。先睇下 molarity 先，由 1m 變成 1.5m increase concentration。increase reaction rate， 第一步滿足咗啦。第二步呢，睇下 amount of reactant， 方法好簡單，同計 mol 一樣 ，m 乘 v， 原本 0.1 mol， 而家得返 0.075 mol， reactant 少咗，出嚟嘅 product 都少咗啦，所以 dot 正確，最後答案係 dot。